Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Para sa BicolNet TV as in Sinterong, Pilipinas, 27 minutos. Makalihis po ang alas 10 ng The pagkamorning. views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Alright, Diyos mahay na pagkagabi ko lang dyan. Oy, good morning Pilipinas. Magandang umaga sa Indo po. Yes, although po kita ngayon ng Friday, mga tugang, medyo maturadam po pagka-aldaw po tabi ng Friday. Magsabay-sabay po ginamit kita. Hindi po sa satuyang programa ngayon na pagkamanay. Programang On the Spot mga tugang. Siyempre nahiling po ng BicolNet TV. Ay siyempre sa Panginoon po kan sa muyang station manager Maestro SM Nalad 2 on dyan po sa main studio. Siyempre sa pangalan po tabi kung sa tuyong mga katuwang hindi po sa loob sa tuyong programa. And siyempre sa pangalan po tabi nindo the boss na padagos po nagantambay. Padagos po na nagabang sa tuyang programa. Ay maraming thank you. Kami po sa labay na nag-imbitar sa Indo na likod sa bayan po tabi nindo akong ngayon na pagkamanay. Ay magsanabay-sabay mag-istorya. Magkumustahan naman kita mga tugang sa loob po tabi nin 30 minutos na sana ade. 30 minutos na sana ngaya. Bikira ka na nga isa na makapag-programa. 30 ma-extend kayo kita kilit na minuto ta. Paano hon tayo na kinaipuhan ta mga tugang na mag-relive ka sa bago. Sa internet connection mga tugang, ipasalihan naman kita. Ipasalihan naman kita mga tugang. Okay, medyo na oras na sa tuyang pagpoon kan sa tuya po tabi na programa ngayon po tabi na pagkamonay. Wala naman, okay lang po yan mga tugang po kami yan, magkakasalabay-sabay. Yan po, kita ngayon, magkakaulong istoryahan, sabay-sabay po ngayon po tabi na pagkaldaw po tabi ng Friday. Petsa on sila po tabi kita.
sa bulan na Oktubre 2024. Makaskason ang aldaw mga tugang, makaskason ang oras, kaya arog kayo mga tugang, dapat hindi daw din, dito mga tugang ang mawala. Kapag arog po kayo mga tugang ang and pride, kaya permission na po kita permission na po kita dapat at hindi na po kita mga tugang sa mga nangyayari mga po sabi na palibot. Siyempre, Diyos marahin na pang kamorning grabe po dyan po sa Termer Segundo as in service dito kang Albay. Kumusta po tabi mo? Kumusta po tabi ang katuya po tabi ng mga kababayan? Ngunyan na naisihan to na po mga tugang. Kumbaga, naubaan na mga tugang. So mga naisihan to na po mga tugang kung sinisay po mga tugang ito po na mga aspirante mga tugang sa manlain-lain po tabi na posisyon. Hindi po tabi sa satuyang palibot. Yeah? Naisihan to na din sa mga nag-ambisyon mga tugang na maglaog po tabi sa bida politika. Para po mga tugang sa maabot po tabi na Mayo midterm election. At yan, pag-ulayan ta mga tugang, may kinaaraman po tabi sa bagay na iyan. For the meantime, siyempre, batiyo ka muna po mga tugang, sa tuya mga kababayan, na nagsisiliptat po kansendang mga komplian, yung ngunyan na pagka-morning, ang ngunyan po tabi na pagka-aldaw ni Friday, October 11, 2024. Sa gabos po na nagsisiliptan kansendang happy maligayang happy birthday ay sana yaan po kamo sa barhay na kamurugpakan. Sabi na gani, you're in good hands. Ganun ginagamit ka ito, nasa maringi kamong kamot. Sana po, sabi ta na gani, ano man po tabi iyan, ano man po ng mga blessing na naransibi nindo, nasa sa indong kaagawan ay ipagpasa. And syempre, dahil po tabi magkalingaw po ang sa tingin gagawin ng ta. Inabot pa po tabi nindo ang aldaw na ini. Siringan mga tugang, happy fiesta po duman sa may mga kapiestahan ngunyan na pagkaaldaw. Ay belated happy birthday and Kalmada Tabs, Sherry Tabs. Happy birthday, belated happy birthday tabi sa mo friendship. And also happy fiesta po tabi sa mga barkada ta po tabi dyan, sa mga amigo ta po tabi dyan sa barangay Baybay kang Malinaw Albay. Fiesta pala mo yan, sa mga taga-Banwaan po tabi, sa mga taga-barangay Baybay kang Malinaw Albay. Naabot ko na yan. Pero ang business na kita po tabi nakabalik-balik dyan. Magayon po ang lugar. And very approachable po ang mga tao dyan, mga mabubuot, dyan po mga tugang sa Malinaw, especially po mga tugang dyan po sa barangay Baybay, Malinaw, Albay. Kasi hapon yaon kita dyan naglimok-limok sa Banwaan kang Malinaw, naglibot-libot kita mga tugang, nag-observang kita mga tugang alin, kan mga sitwasyones po hindi po sa satuyang palibot. Kasi hapon na programa kita puta mga tugang kundi. So bakok man pilig sa satuya rin, particular mga tugang sa area kan Santo Domingo and baka kay area sige so pasalitan ng kuryente kaya dahil na kita nakapag-programa kasahapon ruminabas kita dyan mga tugang sa Banwaan po sabi kan Malinaw kasahapon nagsurvey man niya kita. Sige. And siyempre, happy anniversary po tabi sa mga anibersaryo. Ano man po tabi na kasalibutan, ano man po tabi ang sa hindi nagsisilibrak, hindi na pagkamalay, hindi po tabi na pagkaaldaw, lagod po tabi maging matarayong po ang sa indo po tabi na solo selebrasyon. Siriman mga tugang, diban po sa kanyang mga kababayan na yaon po sa banig din kamatayan. Pagparahay po tabi, magparahay. Sa mga yaon po tabi sa hospital, yaon po sa mga harong. Magpatusog po tabi, bangon. Sabi ko na nga mga tugang, ano man po nakagiripisilan. Ano man po tabi ng mga negatibong nangyayari, hindi po sa tuyang palibot. Ang gabos na yan mga tugang, igwa po tabi ng hangganan. Igwa po tabi ng katapusan. Kaya pero na po kita ang fight sana.
And siring man mga tugang duman po sa tayo mga kababayan na igwa po tabi ning mga kamunduan, igwa po tabi ning mga gadan, o condolence po tabi rin sa may mga gadan. Talagang difícil po yan. Akoon, alagad kay ipuhan po tabi. Yeah. Oy, condolence pala sa pamilya Roldan. Yeah. Sa pamilya Roldan, diyan po tabi sa Barangay Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Alam ko, nagmumundo po ang pamilyang Roldan dahil lang po sa pagkagadan ni amigo, marhay na amigo, po ito. Talagang tunay man na amigo ini, si amigong Nino Roldan, na maaram na po mga tugang sa ibabaw po tabi kan pinaba. Yeah? Condolence po rin sa Roldan family. Diyan po tabi Barangay Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Nalubong na ba yan? Ganun na ipata pag-agi pa kasuhapon niya on tadi. Nakaburol pa po mga tugang, duman po tabi ito sa indang residensya. Pasensya na rin, kada lamang kita nakahapit, pero ang sa kuya po tabi na pagpapaabot din sa kuya pakikidumamay po tabi sa bilog na pamilya. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989. Sa mga gusto po maging parte po ng programang ini, sa mga gusto po magpaabot ng sendang mga sesyon, sumbong, agrangay, komentaryo, paghanga, at iba pa, 0963-711-4989. Yan po ang pwede nindong apudan. Padaran po kan sendong mga mensahe ngayon po na pagkamonay. Tangali po na makasabay din po sa tuyang programa. And also, naman po sa mga nakantabay sa tuyang live broadcast nila na pagkamonay. Diyan po sa comment box, comment section, pwede po kamo dyan magpadala kan sendong mga mensahe. Pwede po kamo dyan mag-participate dyan sa comment box, comment section na makukuha po tabi dyan sa inyong mga screen. Oy, good morning po lang. Ito yung mga panantabay man. Dyan po sa BicolNet TV Bakakay page. Mga nakantabay po tabi dyan. Good morning. Marhay na pagka-aga po tabi sa inyong mga dyan po tabi sa Banwaan kan Bakakay Albay. And also sa On The Spot News TV page. Mga nakantabay man dyan. Maraming thank you po tabi sa inyong mga sa padagos ko nagantabay. Pagtitiwala, digdi po sa tuyang programa. Ma'am Elena Valenzuela, thank you so much for watching. Nakaantabay pa, sundo sa ngunya. Nakaantabay ka pa tabi, Ma'am Elena? Salamat rin sa pagantabay tabi, Ma'am Elena Valenzuela. Naugmahon ako sa si Ma'am Elena Valenzuela. Nakaantabay manggiraray sa kuya, mga tuga. Di ako pigpabayaan. Yan manggiraray, nakaantabay na kasi ito sa tuyang programa. Thank you so much, Ma'am Elena Valenzuela, all the way from Agda. Thank you so much po rin sa bilog na pamilya, sa mga palantabay nga ito dyan po tabi sa Humapon, Agna, Humapon, Legazpi City. And also, disperos mo yan sa barangay istan sa Legazpi rin. Okay, paling Mel Montenegro. Aram ko busy ini. Pero, kan sa lumbudan pa ini nag-imbitar. Baysa na tabi pa rin. Kapag pasirin yung sinatabi ako dyan pala. Salamat tabi sa invitasyon na rin. Dyan tabi sa Montenegro family sa barangay Istan sa Legazpi City. Mapadala nyo kasi ng plastic si Madi mo pa rin. Dahil man ini matugot si pa rin na dahil ka mahili. Kaya kain na kaipuhan niyang mahili. Pwede, advance happy fiesta po rin. Dyan po tabi sa Barangay Istansa kan siyudad po tabi ng Legazpi. Good morning. Sige. 10:40 in the morning. Ano ba yan sa tuya pag-restorya? Ano ba yan mga tugang? Sa tuya po tabi na pagsasama-samaan mga tugang yan po tabi na pagka-morning. Oy, good morning. Ano? Diyan po sa hawhain na ito. Diyan po tabi mga tugang sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. Diyos maraming na pagkamornay. Sabi ka na nga may duwang kandidato po mga tugang para po sa pagka-alkalde. Ang maglalabo-labo po mga tugang sa maabot po na pilihan. Diyan po tabi sa Banwaan kan Santo Domingo Albay. Yeah? Sa minagharap po, pirabaya talaga. Duwaman ka na. Malaban po tabi dyan sa pagka-alkalde.
sa kampo mga Agwas and kampo mga tugang ni Bong Banda. Kaya, takang nakaaging pilihan mga tugang, si Mayor Bong Banda, nalamangan sa na ini po mga tugang tidiit na boto. Sabi kan mga nakaulay ka mga tugang, kung igos-igosan ngayon ni Mayor Bong, Mayor Bong, kung igos-igosan ngayon tapos apod ka ni, dudugong-dugangan ngayon, magana lang yun. Mayor Bong, iyan iyan sa mga taga Banwaan kan Santo Domingo tabi ni Mayor Bong. Kapag libot-libot nag-oreristoryahan man kita, sino yung Bong Banda ngayon? Okay man ko di naman sila ngayon sila bang kang Agwas. Kuri ngayon, so iba talaga ngayon, nagdepende ngayon sa na-resident. Tapos ngayon, kung igos-igosan ngayon ni Mayor Bong maglibot-libot, talaga ngayon makukuha na. Baka ngayon by this time, mapait na ngayon. Makuha na ngayon ni Mayor Bong sa iyang ninanais. Good morning kay Mayor Bong Banda, dyan po sa Banwaan kay Santo Domingo. As well as kay Mayor Jun Agwas, incumbent Mayor Jun Agwas. Sigurado, bistado na kita kay Mayor Jun sa mga eleksyon. Mayor Jun, ako bagatabi nagpapasyal man dyan sa ibang opisina. Taga Santo Domingo man po tabi ako. Good morning sa opisina ni Mayor Jun Agwas. Dyan po tabi sa Banwaan kan Santo Domingo. Sige, diretso kita mga tugang sa tuyong pag-restorya. May nagpadara sa tuyo mga tugang din. Good morning man kay punong barangay Lorenzo Barnido Senior. Kan Banwaan kan San Fernando Santo Domingo, barangay San Fernando Santo Domingo Albay. Murumundo na makaulag-ulag na pangyayari mga tugang. Kung saan liwat mga tugang na nagkaigwa po mga tugang yung incident ng banghabon sa eskwelahan po mismo. Diyan po sa San Fernando Elementary School. Kung saan mga tugang, nalalay po mga tugang or natabag mga tugang kan mga day pa madetermino na suspitsado. Ang saro po tabi na unit ng laptop and kasabay da po tabi si charger and extension wire. Nahiling mo na yan. Kinumpirman pa ini, totoo man hanggang na igwa po ng incident ng harabasan po tabi dyan sa Banwaan, sa barangay San Fernando, particularmente mga tugang sa San Fernando Elementary School. Sana sabi ni Kapitan, pigalat linda na magkaigwa ng kuryente, tangani na mahiling po mga tugang sa CCTV footage. Kung saan mga tugang uminagi sa posibleng sa pagkakasusog mga tugang kang posibleng suspiciado mga tugang nagduminibo po tabi kay tao. Kaya brand out pa lang dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Kaso hapon pa sige ang buwa-buwa kan serbisyo kan kuryente dyan. Until now, brand out pa lang. Kaya dahil pa na-review mga tugang. So, CCTV footage na makakatabang mga tugang sa pagkakasusog kay ini po tabi na mga suspiciado na naglaog po tabi dyan sa San Fernando Elementary School na nagresulta nga mga tugang sa pagkakatabag kan sarong unit ng laptop, kasabay sa charger, kasabay sa extension wire, ini mga tugang na tabag mga tugang kan suspiciado. Ngunyan, bako ini po mga tugang ang merong beses na nangyari po tabi ang siring po kanyang insidente dyan sa Banwaan, dyan po sa naunang bita ng barangay. And duman mga tugang sa kataid na barangay, sa barangay Santa Misericordia mga tugang, dinaugman pa lang rin so eskwelahan po tabi dyan. Nilaugman mga tugang sa eskwelahan. Igwa man kinangyaring siring same pattern kang nakaagi po tabing aldaw.
same pattern mga tugang, eskwelahan po ang pigdadali po kaining mga suspetsadong ini. Kaya, ngunyan, ang magayon po kini na gibuhon siguro mga tugang sa lado po kan mga barangay official, mga barangay tanod, Committee on Peace and Order, dugang-dungan po tabi, durugdagan po tabi nindo, an paglilibot, pagpapatrolya, nasa indo po tabing nasa sakupan. Sa iyan po tabi, madadako po niya nindo yan. Kaya, ako nagtutubod mga tugang na ang may tagibo po kay yan, yaon man sana po yan din sa palibot. Yaon man sana po tabi ang nagibukan dyan sa palibot po tabi niyan. Sa palibot kang nagdakaduwang barangay na iyan. Kaya, siguro, pangapoda na lang, duman po sa mga barangay official na baguhon man ninda ang pattern ninda sa pagpapatrolya mga tuga. Kasi hindi man kayo ang puro bantay actually kasi pag mga sharing po kayo na may mga mararaot na gibo, ang pigbabantayan man kayo ni mga tagbuburo bantayan ini, pabantayan kan tanod, so mga tanod man, pigbabantayan kan mga mahaba. Magibo po tabi gayon ng panibagong estilo. So dahil man kamo tabi, mamamalisyahan. Inisulistyon man sana po tabi, dahil kumampo kamo, pigpapanginot, anday kumampo kamo, pigsusugo. Kaya, sa lado po kang peace and order, siguro ading, mag-isip po ng panibagong estilo. During the, dapat po tabi, kang inot na mga panahon, na komentaryuhan ka kayo nadagit yan sa tuyang sumikap at yung peace and order, nata ka man ngayon nakataram ka iyan. Kasabi ko nga mga tugang sa inot po kay itong mga programa, kaya po nakakabril ang mga maha, basta nainot pa po tabi sa mga tanod, nainot pa po sa mga barangay official, magkaturog kaysa po tabi duman sa mga mahaba. Paano man agad madadakop? Kaya, paano man agad madadakop mga tugang considering po kayo na nainot pang magkaratulog sa mga aramta mga tugang difícil po ang arog po kanyang trabaho. Nasa sabutan pa po tabi. Pero, kaya una po tabi ka mo dyan, siguro, mag-isip na lang po tabi ng pagi. Ngani po mapakusog po tabi ng doon sa indong papapatrolya. Together with the ano ka mo sa Philippine National Police sa PNP Santo Domingo. Po kamo, coordinate po kamo. O ano ang pwede tang gibuhon kay ni? Saka mo man sana po tabi ang pwede sila magtuwang-tuwang diyan. Good morning diyan sa sa Manamiang Tumbo mga tuga sa presinto po kan Santo Domingo MPS. Dahil pa namimit ang bagong pamayo po kayo ni. Pero iyo po inang pinakamagayon gayud na gibuhon kayo ni. Sa Committee on Peace and Order, makipag-connectar mga tugang sa PNP, tangali napapag-urulayan mga tugang sa mga dapat pong gibuhon. Minsan nagkakaproblema po mga tugang kasi walang koordinasyon. Sa PNP po, paano mga tugang, nasabutan ka man, naghahalat sa na po tabi sinda. Kaya, kasi pag arog po kini, ang PNP nasabutan ka man, kulang po ang sindang mga personahis. Kaya, agi-agi sa na po tabi sinda. Pag during night time, nahiling ka man, may mga may mga nagpapatrolya man ng mga pulis, pero minsan agi-agi sa naman po tabi iya. Pero when it comes mga tugang sa mga technique, baka pwede ka mo maghumapot dyan. Ano ba ang pwede tang gibuhon? Para nga masawata ang mga siring po kayo ng problema sa susyedad. Iyo po ang pinakamagayon po sigurong gibuhon kayo. Makipag po kita sa mga kapulisan. Taka mo po tabi ang pwede sir na magkataluhan-tuhang po tabi kaya.
siguro mas maugma pa po kanya ang kapulisan kapag araw po kamo po mismo ang magdulok po sa inda na kamo magiyahan kan mga tamang gibuhon. Tangani na padalos po ini na masawatang problema po ini dyan, dyan po tabi sa Banwaan kan Santo Domingo. Kaya sana we are still waiting mga tugang sa development po kini. Sana masusog po and mapanimbag po tabi. Sumay tagibo po kini. Gari ba ko magayon mga tugang ang mga siring po kini. Itong laptop na ito mga tugang, siguro tigwalat man kang maestra kasi tigagamit nila po mga tugang sa indang pagturo. Ngunyan pahina ba? Ano nang gibuhon kaya? Kaya pero aram ta ang mga eskwelahan nagpo-provide iyan mga tugang ki mga in-house personnel during night time na nagbabantay po tabi diyan. Iyan ang pinaka kaya gani pwede sila sa iyan sa mga dapat nagibuhon kung malag po kitang mga tao man diyan na magbabantay. Ito po tabi na malalauman ta during night time. Ang pinaka mayorment trabaho po kayo itong pagbabantay po mga tugang pagbanggi. Pagkaga nidman pagparabantayan ng eskwelahan may eskwela baga. During night time mga tugang sundo mag-aga, iyan po mga tugang ang dapat na magbugtakan man siguro diyan. Ni in-house personnel. Tangani mga tugang na iyon man po ang magbabantay po tabi kan eskwelahan. Katubang siyempre ang mga barangay official, mga barangay tanod po tabi. Kaya sige, padagos kita mga tugang sa iba pang mga pag-oristorya. Ngunyan po tabi na pagkaaga. Inino pa sana iyan ngani na magiyahan po mga tugang so normal sa araman po mga tugang. Siyempre halimbawa pa ini po mga tugang na hinabas na ini na laptop ipapabakal po tabi ini. Ipapabakal man sana ini ang mga siring bagay kay pagkakakwartahan iyan. So naturalmente after po kayan mahadap iyan ti buyer. Duman po sa mga posibleng mapabakalan po kayo ni if ever na may magtangro po sa indo i-report po tabi nindo. Pero di ka magpamanisya duman sa nagpabakal sa indo. Sekretohon sa nindo. Picture nindo. And mag-contact po tabi tulos. Mag-contact po tabi tulos duman po sa mga kapulisan. Tangani po na masusog po tabi ini. Dipisil pag-araw po kayo niya, ngunyan, siring pa sana po kayo ng sinang pinaghahaba. Sa masunod po mga tuga, kapag nagkaturod na ini, mas madakula mga tugang ang sinang naka-inventohan ng mga krimen. Kaya, igwang responsibilidad ang palatukdo ka iwinalat niya ang laptop. Pwede man. Thank you so much. Good morning tabi kay Sir Red Ant. Thank you so much po dyan po tabi sa siyudad ng Legazpi. Red Ant. Kay Sir ano na sa pangalan kayo ni Sir? Biskalo ko kay Red Ant. Si Sir Philippine Examiner. Thank you so much for watching. Igwang responsibilidad. Igwa man gira rin na responsibilidad po tabi ang mga sa paratukdo. Sa iwinalat niya po tabi sa laptop. Pero siguro mas po kayo ni the best kayo ni tabi mag-provide din para bantay po tabi. In-house personnel po tabi na so magbabantay na bako po tabi para turog-turog during night time. Iyan po tabi ang oras na kamo po kinakaipuhan dyan. Sige. Sa iba pang pag-restore yung mga tugang, pasadahan pa ang iba pang mga istorya, hindi po sa Permer Distrito Kangalbay mo nakita. Ma'am Leslie Manlapas Kapus, good morning. Okay, thank you so much Ma'am Leslie Kapus Manlapos dyan po sa
banwaan po tabi kang Malinaw Albay. Mabuhay ka po tabi. Ma'am Leslie Manlapas ka po. Narumduman ko na si Sir Darlan Barcelo, si Red Ant. Thank you so much tabi sir sa pagantabay. Si Sir Darlan Barcelon kang programang Sumada. Mga pag-iriba tayo ni mga tugang sa broadcast. Siyempre pagkaiba tayo ni mga tugang hindi po sa Bicol Net TV. Ang programa niya po tabi mga tugang kan every Saturday itong Sumada. Pero medyo nagpahingalo muna si Sir. Pero nahiling pa man po tabi nila, no? Nagtataga diit-diit pa man siyang magprograma mga tugang sa iya po tabing FB page. Antabay po tabi ka mo. Lalo na pag may darakulang istorya. Yaon po sa iyang programa para po tabi sa pagtukar kaya. Good morning kay Cherme Rodriguez. Tama ba? Nabasa ko ba kita ma? Thank you so much sa nakaantabay po tabi sa Satuya. Baguhan na para antabay niya to dito sa Satuyang programa. Thank you so much. Ma'am Cherme Rodriguez. Thank you so much for watching. W eh. Sige, salamat. Good morning kay Idol Sir Papa Willie. Bilang siya Salazar. Good morning sa Salazar family din po mga tugang sa Barangay Taysankan, Ciudad ng Legazpi. Sige, sa iba pang mga pag-restorya mga tugang sa tuyang programa ngayon na pagka-morning, magayon love you kita dyan sa tour service dito kang Albay. Ang banwaan po mga tugang kan ginubatan, magayon ang tandem, nahiling ka actually, magayon po mga tugang, ang tandem po mga tugang, kang Team Go. Isa'y baya ngayon ang Team Go. Ang Team Go, mga tugang, ini po mga tugang so team ni Vice Mayor, now Vice Mayor, ngunyan, Vice Mayor siya, incumbent Vice Mayor Angema Unhoko. Madalagan po siya mga tugang sa pagka-alkalde, sa maabot po tabi na pirilian, pero former mayor naman po tabi na si Ma'am Gemma Unhoko. Diyan po tabi mga tugang sa banwaan po kang ginubatan. Ang sa iya po na mga katandem, ang sa iya po mga tugang na mga katandem, iyo po tabi si Doc Butch Rivera. Si Saybaya si Butch Doc Rivera. Siya po mga tugang ang tinaguriang darling of the press po mga tugang kang Albay. Dahilan po mga tugang sa iyang pagiging matinabang and also very approachable ini mga tugang and salo po mga tugang na matibay na lingkod bayan. Ini po mga tugang si Doc Butch Rivera. Dati ini po mga tugang kung magigirumduman ta dati po ining chief kang BRPTH. Ini po mga tugang ini an sa iya po tabi na naging apod kani trabaho kang mga panahon. Siya po ang dating si po tabi kang BRPTH. Walang iba. Ini po tabi si Doc Butch Rivera. Ngayon madalagan po siyang bisi alkalde. Under po tabi sa linyada po tabi ni Mayor Gemma Unhoko. Diyan po tabi sa banwaan po tabi kan Ginubatan Albay. Ayos. Actually nahiling ta bakulman mga tugang so naugma kan ini po tabi ini po tabi na tandem na yun nagbutwa po mga tugang dyan po tabi sa banwaan kan Ginubatan. Kaya thank you so much thank you so much, good luck po tabi
sa Team Go. Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Ginubatan Albay. Sige. Alat ka sisi ining nag-PM sa tuya. Ang sabi digde pira ngayang barangay ang Banwaan kan Bakakay Albay. Pira baya pira nga ni 56 barangay mga tugang ang malingawong kaya ko 56 barangays mga tugang ang Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Makonsulo ining nag-message sa tuya. Kaya ang sabi nata nga yata 21 sa nangayang service vehicle ang itinanao. Oy iyan pala mga tugang na mga service vehicle na rescue vehicle mga tugang na ipinagpanao po mga tugang din sa Banwaan kan Bakakay Albay. Dakulo na po mga tugang ang natabangan. Lalo na po mga tugang sa mga yaon dyan sa may mga hararayong barangay, sa sentro. And also, dakulang kagianan ini mga tugang sa lado man po tabi kang Aritsyo. During kang may mga darahon sa hospital, mga emerhensya mga tugang, igwa na po ki mga lunada na pwede po nagamiton ang mga lambang barangay. Dakula o nakatabangan ini po mga tugang. Kasusaro may naisihan kita na maaki sa darahon sa hospital matanga uninaan sa indang may service na po na nagagamit. Kung maalat ka man agad mga tugang ng ambulansya hali po sa Aritsyo, halimbawa yaon ka sa halawig na barangay, medyo hali-haloy. Minsan nakaluwas na sa ati, wala pa sa ambulansya. Yan mga tugang sa mga eksperyensya mga tugang na nakuat ka sa mga taga-Banwaan po tabi kan Bakakay, lalo na sa mga Islam parte po tabi dyan. Kaya minsan kaya nag-akit niya o maakit, nagagad niya kaming tabang sa o nagapod kami ng akudir niya dyan sa Aritsyo. Nakaluwas na lamang yung suakit, dahil pa nakaabot. Dahil taman minsan mabasa na din kasi sa kadakulaan po mga tugang kan area, minsan nagkakasabay-sabay po ang emerhensya. Saro iyan sa mga rason mga tugang. Minsan nahali po tabian apod kani, nahali po mga tugang ang pag-abot kang tabang o kang rescue mga tugang. Kaya sa paagi po kaining mga rescue vehicle mga tugang na pinaabot po dyan sa Banwaan kan Bakakay, dakula ang kaugmahan kan mga naging po kaining beneficiary, mga natauwanan po kaining mga barangay. Dakula sabi ka nga ni mga tugang sa Aritsyo, sa mga personel kang MDR mo, ini ngaya sa paagi kay ini medyo ngaya mas mapapadali ngaya ang pagtransportar kay ini po ngaya sa lado ngaya kang mga emerhensya. Kay puhan nga yung malulunadan, mapapadali ngaya. May malulunadan ngaya sinda. And at the same time, mapaparikas ngaya. Magayon baga ang mga siring kayo. Now, duman po mga tugang sa mga nagsasarabi na nata ngaya kami imagine ngaya 56 barangay natawan sa ngaya 21. Ini po mga tugang sa paghapot-hapot naman daiman po tabi kipig-pipili. Kaya daiman po kipig-pipili mga tugang kuta na pala ini. Suri na ang problema po mga tugang pag nani po sa mga barangay, si iba po tabi, abo po akoon. Kaya, abo po akoon mga tugang, kamakakuluran po sila. Duman ngayon kami sa ibong, baka ngayon pag tinanggap nila, magkaigwa ngaya ning problema sa relasyon ni ngaya kan sa muya ngayang partido. Kaya, magkaigwa. So, kapitan, medyo takot man na akoon mga tugang iyan. Kapag nga
madagit si Samuya ngayang partido. Simplihon man sa napo kuta na ini, ari. Simplihon man sa napo kuta na ini. Duman po mga tugang sa mga barangay captain. Kung ini po tabi, rinisibisan na po tabi nindo, dahil man nangangahulugan kayo na pag rinisibi po tabi, yan pipiritong kamo na magsuporta na po tabi duman. Kaya, tadakulong pa po na changes ang pwedeng mangyari sa bitan na ganit mga tugang habang paparani po tabi ang pinilian. Dakulong pa po mga tugang ang mga pagbabago na pwede po na mangyari. Kundi, ini po ko ta, kung inako nindo, dakulang kagianan, dakulang tabang man po tabi ko dahil ni Sendo. Kung daiman, so sa inda po tabi na nauoran bigan, kung sinda nagkukontra mga tugang sa siring po kailing mga nag-aabot na ni Horas, na tabang, make sure po tabi na makakapag-provide man po kamo kisiring kayo. Kaya, simple man sana. Halimbawa pa, igo kamong order sa indo po tabi na mga kaalyado na dahil mag-receive po tabi kayan, make sure po tabi in case of emergency, yaon man po tabi sa indong pag-akodir. Kaminsan, nagkontra sa siring po kayan, pag nagkaigwa po ng emerhensya, haluyon so nahapahaloy ngaya so pag ako din, pag abot kang rescue, babasulon mga tugang so aretsyo, babasulon suminyo. Haluyon ngaya dyan, ano daw ngaya, arug-arug kayan, mga istorya mga tugang na maruluwa. Uya na, kung inisip ka na po kutanin daw, na halimbawa, ninagawa ni po sa indo, para po sa arog kayo ng programa, inako man indo, iyan po mga tugang, kung iniisipon po nindo, para po sa kapakanan kan sa indong mga constituentes, mga residentes, bako po tabi sa kulor-kulor na iyan, dakulang katabangan po tayan. Ma'am Nelia Marcaida, good morning po tabi sa Sendori. Diyan po tabi, nakaantabay man ngayon sa Sophia. Kababayan tali, diyan po sa Banwaan Candaraga. Good morning po sa Marcaida family. Pero si Ma'am Nelia, yaon ini sa Metro Manila. Nakaantabay man po permiso sa Sophia. Thank you so much sa Marcaida family. Kaya din, base sa sinakuan niya itong istorya mga toga, kaya man ngayon kami titig-tipili. Takuta na, iyan na 56 di barangay na iyan, kaya minaya ko ta iyan makawa na. Sa tabang ngaya kan sa muya mga sa tabang ngaya. Kaya mingayang matawanan ni mga service rescue vehicle iyan. Kundi, ang problema ngaya, galing ngaya, pigsa sa yumahan kami. Ngunyan, duman po mga tugang sa mga yaon po sa ibo. Sabihan na ninyo si Boss Lindo na gibuhan naman kamo kay service vehicle. Provide naman kamo. Kuda na ini, makulukonselo ini mga tugang na anong inita. Kaya nga, ito pipili ngayon. Ito pipili ngayon. Kailangan sila ngayon natawanan. Bako man ngayon ano. Ang kamaturan pala ng mga tugang, arog po lang kayo ang nangyayari. Abo ako, ang tabas ng makulora. Sabi ko na nga mga tugang, hababawon mga tugang, hababawon tabi ka, kung arog po kayo nun sa indong kaisipan. Uto na, yaon na po mga tugang, so ayudang itatao sa indo, natataabuan pa nindo. Kaya, isa praktikalan sa na po kita. Sa praktikalan sa na po kita, yaon na po sa itatao sa indo. Natatabuan pa nindo. Ipagpapalit nindo duman pa sana sa panuga pa sana. Na dai po tabi sigurado kung iyan po tabi mayroong realisa. Sa panuga pa sana ngani po tabi. Kaya, ayan ano, sa nung pangapudan ka sa mga ano, siguro, pag atid-atidong nindo po tabi, kung ang sa indo po tabi na nauran bigan, kaya po tabi kamong dupahan.
enot na enot, kaya po tabi kamong bulusan ni ayuda. Kaya po tabi kamong atamanaw. Sa first district mga tugang may naisihan kita na muya sa na po tabi kan amo ninda na iyo sa na po tabi, sinda sa na po tabi, tabang-tabangan sa na po tabi ninda. Gabos na programa ninda. Basta ang nagluluwas mga tugang, sige, mabaho ka mo para sa mo. Pero pag abot kang panahon, kapag mga tugang, pinagsawaan na po ka mo, bubutasan na sa na po tabi ka mo. Alog po tabi kaya. May listado kita. Ngunyan, so, apod kini, yaon na po sa ibong na partido. Yaon na po mga tugang sikap sa ibong po tabi mga tugang na partido. Dahil mo man mabasol sikap ha. Dahil mo man po mga tugang mabasol po si Kapitan na nagbalyo po tabi ng natad. Kanata. Kangani po mga tugang na padagos po mga tugang na apod kini. Kangani po mga tugang na padagos po mga tugang na matauwanan po or masimbagan ang pananaipo po tabi kan sa iyo na sasakupan. Very good ining action na ginibo ni Kap. Sa masunod ta istorya ko po sa indo mga tugang kung sisay po yan. Pero gusto ko makauron na si Kap kung ano po ang katotohanan, ano po ang nangyari po dito. Halos gari na ini magtugang mga tugang. Gari na nang ini magtuga na duwang ini. Pero dakol sa nabigla mga tugang gari niya nawala sa sirkulasyon si Kap. Kaya gari niya na itopero si Kap. Good morning kay Atty. Ryan Olpindo. Ang kaiba tadig sa Bicol ni TV napapalaban man palan sa pagkakonsultan ni Gaspi. Good morning kay Atty. Ryan Paul Olpindo. Actually, iyo pa sila initabi sir Willie so pigir istoryahan ni kasugma. Si Brad ko ini si Brad Ryan Paul Olpindo. Haloy ko naman ining bistado mga tugang. Takang nagtatrabaho pa kita mga tugang dyan sa siyudad ng Legazpi. Si Sir Ryan Paul Olpindo. Yaon na po yan dyan. Pero may ko ining customer dyan sa siyudad ng Legazpi kang mga panahon. Nagkaklase pa siya sa ito. Bistado ko na ini. Hanggang ngunyan po mga tugang. Sa kuya po. Pero simplihon sa na po tabi. Simplihon sa na po tabi mga tugang na tao. Alagad kargado mga tugang. Equip mga tugang. Dahil mo langgad mga tugang. Dahil mo ini mabasta-basta. Ini po mga tugang. Ang background kini. Si Sir Ryan Paul Olpindo mga tugang. Legal counsel po ini sa DepEd Advice. Ngunyan, ipinagpalit niya po mga tugang sa iyang profesyon. Sa iya po tabing trabaho dyan sa DepEd, tamalaog po siya sa lado po tabi kang politika. Dyan po sa siyudad kan Legazpi. Maswertihon ang mga taga Legazpi mga tugang. Kaigwa po kay mga baguhan na nagburutwa na handa po mga tugang na sumugal para po mga tugang mapakanhay po ang siyudad po tabi kan Legazpi. Yaon man po dyan mga tugang si Engineer Ron Rosal. Nag-file ini mga tugang ka nakaaging aldaw. Independente. Madalagan man mga tugang na konsiha. Dyan po mga tugang sa siyudad ng Legazpi. Dakulaon mga tugang dakulaon mga tugang kung kita ang haputon. Although bako kita taga siyudad ng Legazpi, pero bistado ta po ini mga tugang personaling duwang ini. Dakulaon po mga tugang ang magigilibuhan, dakulaon po mga tugang ang matatabang. Diyan po tabi sa siyudad kan Legazpi. Sarong Ryan
Atty. Ryan Paul Ulpindo, sa upang Ron Rosal, malalauman po tabi. Kaya, malalauman po mga tugang na pag-abot kang panahon, kapag ini po mga tugang ang nakatukaw dyan po tabi sa siyudad kan Legazpi, lalauman ta po mga tugang na mga pandiurag po tabi, ang sa inda po tabi na dadarahon po tabi dyan sa siyudad kan Legazpi. Just imagine, si Sir Ryan Paul Ulpindo, isang yaon po dyan sa nagtatrabaho bilang legal counsel, binayaan niya po mga tugang, kamalaw po tabi mga tugang sa pagkakonsihal. Ano ang rason mga tugang? Ano ang rason mga tugang kan sa iyong paglaog po mga tugang dyan sa bida politika bilang first timer, bilang sa primerong pagkakataon mga tugang malaog siya po mga tugang, wala siya ning background sa politika, pero mga tugang yaon po sukusog, ang bitbit niya po mga tugang kusog ning buot, asin mga tugang daradara po ang mga sa iya po na mga pinaghihiling na makakatabang sa pagpapagkarhay po tabi kan siyudad ng Legazpi. Kaya nakulaon baga mga tugang na bagay ini kapag arog po kini ang sa indo po tabi na ipinagbuburugtas dyan. Lalo na ngunyan na sa panahon na ini na dapat ang pinaglalaag po talaga po sa mga arog po kining posisyon, ito po tabi na may mga dunong paninindogan sa pag-ibo po mga tugang ng mga batas. Diyan po tabi sa siyudad ng Legazpi. Siring man iyan po mga tugang kay Sir Ron Rosal. Diyan po mga tugang. Parehas baguhan po mga tugang na malaw po tabi sa bida politika. Good luck po tabi sa sendang. Marang ini sa maabot na aldaw ka makaurong tagiraray si Sir Ryan Paul Ulpindo. Siyempre, mas magayon ito, mas marami ito mga tugang na makaulay ta, maaraman ta mga tugang hali mismo sa inda ito po ng mga marunhay ninda mga plano. Kung sinda po tabi ang matauaning pagkakataon na makatukaw po tabi dyan sa siyudad po tabi ng Legazpi. Good morning man kay permitang na kakasabay mga tugang dyan sa kapi-kapihan ka dyan sa Sarong Dakulang Mall dyan po sa siyudad ng Legazpi. Good morning sa kay Consi Glenn Casulya, madalagan mga tugang bilang board member dyan po sa 2nd District. Good morning kay Sir Glenn Casulya, ang katuwang ng masa. Hiling taman mga tugang na magayon sa tuya mga tugang na halipot na pakikipag-istoryahan kay Sir Glenn, ay kay Consi Glenn. Iyon ang bagay na pigsasabi ta po mga tugang na dapat ang pigbubugtak ka dyan. Maski sa igman po mga tugang na banwaan, siyudad, munisipyo, ito po mga tugang na may pagkaisip po mga tugang sa mga kumbaga may background mga tugang, may pagkaisip mga tugang kung ano po tabi ang sinda po tabi na magiging trabaho in kaso po na sinda makatukaw po tabi sa posisyon. Kaya tama, bintahi mga tugang. Sabi nindang ngunyan bintahi mga tugang ngunyan na makwarta ka kung ika madalagan, pero mas marhay man mga tugang kung ika kargado mga tugang. Tanga ipag-abot gan ba ko kaanga-anga. Arog pala ngayon kayo ang trabaho. Arog ngayon pala kayo ang trabaho kang pagiging konsihan, pagiging ngayang congressman, pagiging board member. Ay difícil pala niya talaga. Bakit naula na? Kaya ito magalang tugang magayon na
ang ibuburog takta, so may mga background man lamang mga tugang, may pagkaisip po lamang, dahil po tabi, kumbaga dahil po mapapasupog, dahil po lamang masasayan, susuporta na ipinagtatauta po tabi sa inda. Bako sana sa siyudad ng Legazpi ha, sa gabos po tabi ng mga ipinagbubugtakta sa mga manlain-lain po tabi ng mga munisipyo. Kaya, so talagang makikipag-labukan mga tugang kung sala-sala, kung tama-tama. Arog po kaya. Sige. Good morning, once again, kay Atty. Ryan Polontindo. Sige. Sa, naman, kung gudiro man, sisay ngayaan congressman sa 1st District. Duwa man sila baga mga tuga. Duwa man sila ang maglalabukan mga tuga sa pagka-congressman. Si Tabaco City Mayor Crisel Lagman Luistro, nagdalaga na congresswoman. And si Kong Jill Bungalon, iyo po ini ang magiging kalaban. Sindan duwa. And maglalabo-labo man mga tugang sa maabot po tabi na pirilian. And mahiling ka po din mga tugang. And kung hilingon ta, and mga lagman mga tugang, puon kay to, mga tugang, sundo sa ngunyan, yaon po mga tugang, ang sa indang mga, kumbaga, so mga ugat ninda mga tugang na nalalaytay sa Premier Distrito Kangalba. Alam na kung sisay ang magana. Sa intabi yan, Sir Homer Morco. Good morning, tabi siya. Sa Premier Distrito Kangalbay, mga tugang, sabi ko na nga ni Kasubago, ang ugat ninda mga tugang, nananalaytay pa rin sa bilog na Premier Distrito Kangalbay. Pero, may mga barangay, mga tugang, na dahil na ipigaabot ng ugat. Dahil na pigaabot kang mga ugat, nata man ngayon yung muna sabi iya. Nata man ngayon nasabi na dahil na pigaabot kang ugat. Naghahapot mga tugang, nag-iisip mga tugang na magbugtak po ng panibagong. Mabalo man daw ngayon kita ng panibagong. Mabalo man ngayon kita panibagong man ngayon sa Premier Distrito. Magayon iyan at kaisipan mga tugang pag-arog po kaya. Dahil man po nagpupugol sa Satuya, dahil man po tabi nagpupugol sa kung sisay man na magbugtak po ng panibago. Mapaanong posisyon iyan, alkalde, kung ano man na gusto nindong salidahan. Pero sa pagka-congressman, mga tugang sabi ka nakaulay na, guyami man ngayon magbalo ipanibago. Tagabi ngayon, dahil na nakakaabot sa muya ang bulos. Anong gustong sabihin? Ang bulos ngayon kang ayuda, dahil minang ngayon na mamati ang digding. Sinda man sana ang may ano kaya na. Sinda ang may sabi po ninda iya. Nata po tabi ninda na sabi iya. Isipon mo ngayon sa saro, luwa na nakapalibot ngayon. Saro, 2, 3, 4, 5. 5 sana ngayon. Nabago na pala niya ko. Nabago na pala niya ko. So no? So dating malawak na ugat, sa pipira na sana nakasabog. Yeah. Ma'am Lynn Brusula Bueno, good morning. Salamat po sa pagantabay. Thank you so much. Natimingan manggirari ako ni Ma'am Lynn Brusula Bueno. Diyan po sa City of Turulab. Good morning man kay Ma'am Bet Kana. Baka magtampo ining para antabay ta sa United Arab Emirates. Pero ini nag-antabay, figuratively nyo na sana ang programa ta. Salamat, Ma'am Lynn Brusula Bueno and Ma'am Bet Kana. Sige. Kung ako po mga tugang ang apo nindo, pag ano ni Santo sa naman, sa diri kong analisasyon mga tugang, sa pagpipili po mga tugang dyan po sa Premier Distrito sa pagka-congressman, since mga tugang na si iba nagkukurahaw na gusto magsalida mga tugang ng bago, magnamit si panibago, sisay
Sisay man mga tugang ang abo, magnamit ki panibago, magbalo ki panibago. Minsan baga talaga man, minsan mga tugang, dahil mo man mapugulan, ini sa praktikalan sa ini mga tugang, sa pagbuhay bo, i-connector din to sa pang-oral daw kang pagkabuhay. Minsan dahil man natitintaran man kita magbalo mga tugang ng panibago. Natitintaran kita mga tugang magnamit ki panibago. Kaya, for some reason, kaya, it's either, dahil ka na nasatisfy, dahil ka na maugma, kaya, siring man iyan po kayan mga tugang. Kaya, kumbaga nakukulangan po mga tugang, ang mga taga-Pernal Distrito, sa presente po tabi, sa presenteng sitwasyon po mga tugang. That's why, nagde-decide na po sinda na magbugtak mga tugang ng panibago. Sa pusing man mga tugang ni Kong Jill Bungalon, tighiling-hiling taman po mga tugang, talagang fight man, tumang man ini po mga tugang. Kargado man mga tugang, kung isipon pa, kung hiling ang background po ni Kong Jill, talagang makikipaglabukan man ini mga tugang. Magayon man mga tugang ang sa iya po tabi na mga track record kung hiling unta. Sabi man kang iba, akiun pa man niya. Minsan bintahi po mga tugang ang pagiging aki pa. Kaya minsan bintahi mga tugang ang pag-alimbawa aki ka pa. Maski sa anong manabagay mga tugang ha, simple hunta naman. Sa anong man mga bagay mga tugang sa pang-oral daw ka, minsan nakakalamang-lamang kapag aki pa. Ade, presko pa ngaya, busumer, presko pa ngaya, piot pa. Kapag aki pa ngaya. Dahil, dahil man ini mga tugang paghihiling ka on the part mga tugang, ni Kong Jin Bungalon, dahilan mga tugang ka, pero kang hubin pa, nahiling taman po mga tugang na if ever in kaso mga tugang ayaon man po mga tugang ang sa iya po tabi na mga magagayon po mga tugang na mga apod din magagayon mga tugang na mga plano po tabi dyan sa Banwan, dyan po sa Pernal Distrito kang Albay. Ang Pernal Distrito kang Albay mga tugang haloy na po na nagkukurahaw iya. Tanata ngayon, ini sa totoo sana po tabi ini. Again, otoronta, I have na, day po kita. I have nothing against sa mga nakatukaw po diyan. Pero, udig gisa na po kita. Dahil hindi po tabi na iwasan kayo maghapot. Nata ngaya, ang Pernal Distrito kang Albay, arog ka ini katalubo, kaya sa mga tugang sa magigitang digdi, panalmingan, ang Pernal Distrito kang Albay, under the administration po mga tugang, under po mga tugang ni Kong Didi Cabredo. Nag-ipo ngayon sa 3rd District of Albay, nata ngayon sa 3rd District of Albay, dahil ngayon nagigibo. Kaya, that's the iyan kahaputan mga tugang iyan, kan mga nakakaulay ka. Iyan mga tugang ang saro sa mga siguro sa pagatid-atid ninda saro sa mga nagbubusol sa inda po mga tugang tanata mga tugang gusto ninda kaigwaning magsalida po mga tugang. Ito ngayang at tuturuhan ta bako kita against mga tugang duman today, bako kita against mga tugang sa presenting administration. Pero when it comes mga tugang, anday talang gusto, ito po mga tugang na mga very poor mga tugang pag-abot po mga tugang sa mga proyekto po sa 1st District. Pipiraso na po tabi, just imagine, masyado nang napapag-iwanan po mga tugang ang Pernal Distrito kang Albay. Malay mo, sa pagtukaw mga tugang, ni Kong Jill Bungalon, may mamatian po tabi ang Pernal Distrito ng pagbabago. Kadaklan mga tugang na nahadangog ka, nakulon mga tugang na nagsasabi para ngayon sa pagbabago. Pag abot kan panahon, pag nakaturo ka na,
nabago nga, nabago mga tugang so sa indang pamumuhay. So pamumuhay ninda alone, hinda sa na po mga tugang ang nabago. So style kan sa indang pamumuhay. So mga nag-ara sa mga tugang, ganun pa rin. Iyo man giraray, it's the same parareho. Kaya, dahil ka man mabasol mga tugang, kung iyan po tabi, ang magdesisyon, ang pagdidesisyon mga tugang, kaya hindi po tabi na sa tuyo mga kababayan, dyan po sa First District of Albay. Dahil ka man pinasabi mga tugang, na ang presenting mga tugang na nakatukaw, wala po ning naginibo. Igwa man baga? Igwa man ning naginibo. But, ang tigahanap po mga tugang kasi tayo mga kababayan dyan, is ito po na marabos, maubos. Gabos mga tugang, mauranan. Kaya, gabos mauranan mga tugang, kaya hindi po tabi ng mga programa po, tabi na ining mapakarahay mga tugang ang pasistema, kayo man sila baga dyan po mga tugang ang kinakaipuhan po tabi dyan. Nasa sa imo pagtukaw, ikaw kapirmi po tabi mga tugang ng accomplishment na masupog baga, mahambang ka po mga tugang sa entablado during the campaign period. Pag hinapot ka, ano ngayong accomplishment mo bilang ngayong pagtukaw na siring kani, being ngaya arog kani, being a incumbent mayor or kung ano-ano pa man, ano ngaya ang mga naginibuhan mo na pwede mong darahon sa sunod mong laban. Sa sunod mong sa sunod mong laban. Ano ngayon sa imong pwede sir na magayon na naginibuhan na pwede mong maihiras bilang pag lansar mo sa mas dakula ngayang dakula ngayang responsibilidad. Yan masana ang magayon kayan mga tuga. So ito po na may maitataram ka na wala po tabi ng halong kautikan. Kaya, sige, alas 11:33 na pala ng pagkamorme. Lampaso na kita. Maluhay-luhay na kitang mapara mga tugang sa tuyang pag iriba-iba. Puputulon ka muna. Bako ining sa tuya. Kundi ang sa tuya po tabi pag iriba-iba mo na pagkamorme. At maipos na ka. Masapna pa pala na ka. Pangyarian. Kaya naghahanap ako mga tugang ng kaiba-iba. Tangali na pag nagpo-programa ako, pagkatapos makain na siya nato. Kaya, ngunit masap na pa ako pala mga tugang kayo. Dagitong sa sakuyang kaiba-iba dito. Gagapon na ito. Kaya, nakaluto na. Matibay ining sakuyang dito. Matibay ining sakuyang dito, kaiba. Kung may kaining preparado ako mga tugang, pero may ako mga tugang na asikaso. Kaya, naugmahon ako kayo. Kaya, sige, sa pangalan po, ginaray ka na bilog na pwersa, ka na Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po, kasama yung station manager, Maestro SM Nalaguon. Sa pangalan mo po tabi, kasi yung mga katuwang, hindi po sa loob kasi yung programa. Siyempre po, sa pangalan po tabi nindo, sa mga gabos na nagantabay, nagsabay, nag-like, nag-share, nagpaabot po ng pagtitiwala. Maraming thank you po tabi sa indo gabos. And siyempre, ako man po tabi ang sindong nakasabay dahil iba. Ang sindo po tabi ng amigo. Ang kasunod po kami mga tultol na gibalagan kontraryo kung may mga dispalinghadong trabaho. Kung may kiniste mga tulong at your service, God bless all my. Keep safe Bicolandia. Iringat po kita. Enjoy the rest of your Friday. Happy panguntuhan. Bye-bye. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon,
istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog ka Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalabalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide.